E man bandu kam turang kami, persingeti kami e. Ula sekali nari tedis Meliala je ras kam. Ia raja. E Meliala e. Pala la merga akapndu kalak Munte. La mergana, merga akapndu kalak Brahmana. Gelah enggo tehndu peradaten, ula kari siban peradaten-peradaten kalak Karo, la siangka adat kalak Karo. Me merga akapndu nini tingta, merga. Me merga akapndu Meliala mergana e, ula sekali nari bandu tedis, e pe aturna la dorek e, e. Cuman lau dalih sekalenda. Tapi enda sekali-kali denga atendu kita, ulanai tama je kalak Meliala. E si manteki kuta, dekku. Rutang kita kari. Em ningku, ya. Aku kuteh kita, kami enda anak beru si ngukuri kalak Meliala e. Anak beru menterina Brahmana e, je ia e. Ya. Untuk adik kami yang lain juga, turang kami si deban, si dua nari. Harus ngangkas ade. Ula bandu Meliala si jenda ka jadi gambatndu ntah pe siak seninandu, ula. Bas kuta kita, dekku. Ya. Ula. Enda me ia turi-turi nggeluh. Karena enggo pang, enggo je kalak Meliala ndai, enggo pang aku ngerana. Lang la kupang. Ya, kumaklumi. Nguda denga lang angkat turang kami enda ateku. E maka aku reh. Lampas dia aku reh, jam 9 enggo aku sejenda. Kosong denga kuidah saja, kedai kopi aku saja. Bagem. Jadi bage-bagem turi-turin nggeluh. Ape kakak ndu gundari enggo ka ibahan me enda silsilah Terombo Meliala. Ai ula kal bandu nari bagenda, ya. Enda nin kami. Jadi, selamat nin kami bandu turang kami. I bas jabuken bebere kami i bas wari sendah. Sehat kam, ras sehatna kam. Panjang umurndu, murah rejekindu dibereken Dibata. Pasu-pasu Dibata tetap maler man bandu. Bage ka pe turang kami si dua. Me je kam ndai. Kam kenal nggak lagi abang? Kenal, tapi la pernah dari ke rumah me bage. Bage. Terusken tah. Bage me ia, dekku. Jadi, ula kari kita lanai sidahi-dahi neng maksudku. Kam pe sehat kam kerina turang kami ras silih kami ras bebere kami kerina. Sada pe ula banger-banger. Enda nin kami. Me enggo, dekku. Nah, khusus man bandu kam bebere kami. Ya. Selamat nin kami, nakku. Mungkin aku enggo tandai rusur aku pak je dami bage. Nah, bagem turi-turin perkade-kadenta gelah tehndu, ya. Nah, selamat nin kami i bas mamandu kerina, i bas kam manteki rumah si mbaru enda. Ya, i bas perjabun ndai, nakku, la ntabeh. Ya. Jika sudah mulai berani melangkah ke depan, melangkahlah terus, jangan lagi surut ke belakang. Ula pagi 3 bulan enda, ma, sirang ndai aku nindu, la lit istilah kata sirang. Sebab kami pasu-pasu. Kai nina ndai kata di pendeta i bas kami pasu-pasu. Pakaikenlah e sebagai pondasi rumah tanggandu. Sikeleng-kelengen kam. Ula daramindu kekurangan perbulangenndu. Daramindu kekurangan perbulangenndu. Lalap lit si kurangna. Sebab pedah Dibata pe ikatakenna, manusia itu tidak sempurna. Di dalam kalian berumah tangga, dua jadi satu, akan terjadi kesempurnaan apabila kalian tidak egois. Ya? Ikut tidak. Ah, sanga je lang idahndu uga tabiat bebere kami enda. Enca ka berjabu enggo idahndu. Erkade ola kam. Enggo la lit ertina. I bas kurang e em demi, nakku. Ya, em demi. Kam cukupisa. Jadi kena jadi api, jadilah kam ka sekalak jadi lau, sehingga la jadi gara api e. Ya. Kayuhlah rumah tangga itu dengan baik. Dan mohonlah kepada Tuhan dan tetap berdoa kepada Tuhan agar Tuhan selalu mendampingi i bas kena mengkayuh rumah tangga si baru. Toto kami kerina kalimbubundu, jumpa ras anak dilaki, anak diberu, si nangkih pinang ras si nuntu cimpa. Gelah lo bage malem atendu i bas njabuken bana. Selamat nin kami sekali nari, i bas gelarna 70 bage pe kami kerina si ngalo bere-bere. Bage pe kami man bandu bebere kami. Bisa bahasa Karo? Enggak. Saya pakai bahasa Indonesia walaupun berpasir-pasir, nanti nggak usah apa ini ya. Kam marga Situmorang. Orang kita Batak kuat dengan adat. Jadi jangan pula nanti kam bawa hanya tahu anak, bebere kami ke adat Batak saja. Kam pun harus pahami bagaimana adat orang Karo. Jadi saling mengisi kalian, kubilang tadi di situ. Ya, anakku ya. Sekali kam sudah melangkah berumah tangga, sayangilah bebere kami ini. Ya. Kalau ada kekurangan bebere kami, jangan itu buat suatu alasan membuat suatu tindakan yang lain. Nah, ya, jangan sesali langkah yang sudah dijalankan, tapi langkahkanlah terus menuju pada akhir kehidupan. Sirang pisahlah dalam kematian. Berjanji kalian, anakku? Siap kalian berdua? Iya, puji Tuhan. Jadi selamat kami bilang atas nama mamamu semua. Semoga rumah tangga kamu langgeng sampai ke akhir tua kalian. Bage ka pe man bandu kam kerina, senina, Sembiring mergana kam kerina. I bas kesempatan enda, kami bas si ngalo bere-bere, selamatken anak enda, reh ersadana kam kerina, anak beru kami Sembiring mergana, bage min kami. Jadi kami pe labo enda gedangsa ngerana, i bas kurang lebihna, ipasu-pasu Dibata kita kerina. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. I ja bas wari enda pulung kita i bas jambur kuta Rumah Delitu enda, keadaanta pulung erkite-kiteken anak kekelengenta ntah pe kempu kami enggo njabuken bana sekalenda nggalari utang adat man kami kalimbubundu. Anak beru kami, Erbi ngato ko. Teringat aku bebere kami, Robert. Piga-piga tahun si lewat, bapakndu mengadap leben man Dibata kami ketika aku. Bas wari sadari enggo ka kam ngalo perjabun, ngalari utang man kami. La si gejap bage kepe. Piga tahun si lewat kaka keruang pilau. Mincer je mene ia mirianan kau kami. Jadi bagem kempu, bagem man bandu anak kami, bebere kami, Ramli, bage pe anak kami, sehat-sehat, selamat kam njabuken anak, man kam pe kempu kami, me kalimbubundu, sukses kam njabuken bana wari si reh enda, pepulungndu sen upahndu ncari, enggo pagi melala senndu, dahindu kami, ku Singgamanik, enda kerina kalimbubundu, kami ningen si ngalo ninindu, tapi enda pe Sinuraya si harus hormatindu kerina. Ma bage kempu, bage teh kami, aku mbue temanku merga Situmorang. Aku usur merantau ku Jakarta. Kalak Batak enda tatak tapanuli adi erkalimbubu ningen luar biasa hamatna. E maka beruntung kita si dat jodohndu merga Situmorang kempu. Menggo, bagem ning kami, sehat-sehat kita kerina, selamat dat sukses kam manteki perjabunndu si mbaru. Bagem bas kami nari, si ngalo ciken, si ngalo nini, enda kataku enda tambahen, ntah apai kam semuyak kami Barus mergana, tambahi dunde. Pertama-tama lebe bujur ninta man Dibata, sebab seh bas wari enda beren cuaca si cerah man banta kerina. I jenda mungkin man bandu kam turang kami, mungkin aku labo itandaindu. Aku enda erkite-kiteken kami kalimbubu si Delitua kuta enda, gelah enggo itehndu kami uga. Kami merga kami Barus, kami tading Inamo Rambe. E maka man bandu kam bere-bere kami si erjabuken bana. Adi nin kami kalimbubundu, ndai enggo mbue datndu pedah-pedah, enda pesengeti kami ka kam sekali nari, adi menteki sada perjabun, e seh kal rukahna. Mempertahankenca pagi seh kal kandu litahna. E maka nin kami ula lit rahasia-rahasia i bas kam duana. Adi lit pagi rahasia-rahasia dua kam, labo itotoken kami, tapi mungkin jadi kam sontar pagi jabundu. Ndage man bandu kam, turang kami ras silih kami, selamat kam pejabuken bere-bere kami. Mudah-mudahan Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Ia, adi bage nindu. Ya, bujur bas kesempatan enda. Enda aku erbelas enda erdandanken anak beru kami Milala, si tading bas kuta Delitua enda. Emkap Sumardi Sembiring. Em aku erbelas enda. Erdandanken bengkila nai bebere Bukit. Bage me dulu keri, ke kam maka ngerana ka, apa hate nu ka keri kali, kam la kari sikap siakap. Oh. Adi bengkila enda deh kami, anak beru kami, bengkila enda si erbelas ndai, si ngalo bere, enggo sedalan ka kami enda. Oh, kami kakana enda ka, lang anak beru kami enda. Oh, bebere Bukit kal bengkila enda. Maka i bas enda, adi kita kalak Karo enda deh kam, nen situasina, nen uga keadaanna, me kap nukin. Oh. Labo banci kal pas kal tempatken kerina, labo banci. Maka i bas enda, pertama sikataken bujur man Tuhan, i bas wari sendah, enggo ka sipedalan me enda perdaten kerna bebere kami. I bas ia njabuken bana. Enda hal si luar biasa kok enda, i bas wari sendah enda. Biasana kam pasu-pasu lebe makana pedalan adat. Sendah martopul, mis pedalan adat. Kam makana luar biasa. Maka bage ka rehna, bage ka si alo-alo, bage-bage me enda. Maka i bas enda pe kari, i bas bage pe situasina, sura-sura Tuhan nge mekin-kin. Oe. Enggo rencanaken Tuhan bage. Bage enggo perjabun dunia, kita ngikuti nari ngenca. Maka man bandu kam bebere kami. Aminna gia enggo sipedalan kalak Karo enda enggo sah bebere. Kam langa pasu-pasu, pasu-pasu kari tanggal 20. Bari ikrarndu bas gereja ndai, harus ingetndu, ula keri. Ngom kami sah secara adat Karo tendu labo, serganlah kita, me kap nukin. Maka i bas enda, i bas kam kari penjabuki, penteki perjabun si mbaru. Perjabunku la banci seri ras perjabunndu. Bage bandingku, langa tentu banci bas perjabunndu. E maka masing-masing kita bas perjabun enda, uga kin si pasna siakap, bage si ban. Ula keri bage mamah perjabunna, bage kalah kuban ten, langa tentu pas. Baling ras baba kayuhken perahu. Oh, mau bagi baba perahu kak dua adi si dayung perahu e, adi aku rata perdalanna maka kuak sikap. Bagi kan gitu. Adi kam mereng pe perahu e sikap kak dua das, keduana aku rekam dame kam. Jadi, adi kam lau seri kerina. Maka uga kari kam ndu pas bas jabundu. Dengan alasan kata Dibata lah ban kari, jadi palasna. Jadi aku pe man bandu kam turang kami. Beruna 70. Turang ningen, lang ermama ngatur nia, memang kira-kira turang lo daleh ya. Maka bas enda sehat-sehat kam. Turang kami, ras man anak beru kami Milala kerina, i bas kam menjabuken bebere kami enda kerina. Gelahna Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur, aku pe labo gelah erbelas. Dih. Erbelas kami kalimbubundu. Bulang. Oh, ciken. Man kam turang kami, sangap kam pejabuken bere-bere kami e turang. Ja impal kami pe kuidah sikap kam marak kena kerina. Jenda impal Milala, aku kuidah kam pajek tedis je kerina. Lang jah nari ndai kam gua nge kari teku, tapi Kuidah kam kerina je tampak. Ih, enggo me kap sigap perjabun bere-bereku enda ndai ateku. Jadi maka kam pe kaka, sangap kam pejabuken bere-bere kami e, bage pe kam ras simpal kami kerina. Sikap pagi kerina rejekindu. Ula kam sada pe si sakit-sakit. Em toto kami kalimbubundu. Erkiteken nterem kami jenda, ganci-ganci kami. Bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi, i jenda impal Milala mergana, pai pe kam la erndobah, reh kami kalimbubundu Singgamanik nari, erkiteken kami pe ikut berbahagia i bas perjabun bere-bere kami e. Jadi toto kami man bandu, anak beru kami, reh ersadanalah kam ku lebe wari enda. Sebab kami kalimbubundu labo beluh ngeranaken si marpar impal. Jadi mindo kal kami ras ertoto kami, ku lebe wari enda reh riahnalah kam, maka meriah akap kami natap kam. Bage pe man bere-bere kami, mungkin kam belum kenal sama saya, ya, sama mama. Nah, jadi mama dari Singgamanik. Singgamanik. Mamakndu pun mungkin belum kenal, belum kenal. Jadi, ini sebenarnya kekurangan daripada bapakndu yang di Singgamanik. Nggak pernah kam dibawanya ke sana, nakku. Nggak pernah dibawanya. Jadi, adapun pesta tahunan itu, itu harusnya dibawa untuk memperkenalkan yang belum kita kenal, seperti itu. Nah, jadi, i jenda ertoto kami kalimbubundu, sangap kam njabuken bana, ertuah bayak kam bebere kami. Jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Adi bas keluarga nina, labo lit si la rubati. La rubat pe mesera ka nge ermaju. Tapi rubat em ban dalanna maka kita jore. Nah, asal kata Tuhan bandu landasan rumah tangga, mudah-mudahan awet sampai nenek kakek. Em toto kami, kalimbubundu, kataku enda kata tambahen, di samping si e, impal, terkhusus man kam impal kami. Babalah bere-bere enda ku Singgamanik. Babandu ku rumah, petandaken man kami. Bujur i bas kami nari kalimbubundu. Pertama-tama, situhuna aku labo jenda bagianku. Aku si ngalo bebere, rasna 70 nge, kak Barus mergaku, me bage. Jadi, ula tama ukurndu, man kam senina kami. Bage pe man turang kami, ya. Sebab, bage situasina man kalimbubuta e, Brahmana mergana, gelah metunggung kerina. Jadi, pertama-tama, mbue sikataken bujur man Tuhan. Erkiteken perdalanen adat enda enggo erdalan alu mehuli. Sidah pe situasi ras kondisi bas wari si enda cerah, mejile. Jadi la tulpak kade-kade reh guna petunggung acara peradaten enda. Jadi, i bas e, pertama-tama, man kam bebere kami, Bonita. Bage pe ras kela kami, selamat kam nempuh hidup baru. Amin pe ndai enggo sikuti acara i bas gereja, tapi pemasu-masun lenga isehken. Jadi, bagi si enggo ituriken ndai kalimbubundu si ngalo ciken. Bukit mergana ndai bage pe Sinuraya mergana. Tapi i bas e pe labo dalih, bage ka kin situasina. Jadi harapen kami man kam bebere kami, bagi kami tanggal 20 kam dat pasu-pasu i kuta, me bage? Kuta kela kami, me bage? I bas e harapen kami, jagalah kebadianndu. Bage pe jaga kalah dirindu, gelah sehat. Seh kari paksana, Metunggung ka acaranta. Em lebe. Jadi guna i bas kam dalinken perjabun enggo melala nde pedah si bereken i bas kalimbubundu nari. Jadi kami nambahi saja-saja nge. Artina, tantangan, rintangen, cobaan melala pagi ihadapi i bas perjabun. Siapa pe kita. Jadi palasna guna ngadapi si kata Dibata. Ndai enggo sitik buena enggo begikenndu arah pandita. E cikapndu. Jadi man kam pe turang kami, beru Napitupulu, kaka kami, bage pe sangkep geluh Sembiring Milala mergana. Ya, kami pe ngataken selamat man bandu, enggo ka tambah temanta, enggo ka tambah kuda dalan kami. Jadi kam pe, ya, sebagai orang tua, tetaplah perdiatekenndu bebere kami, gelah ia pe i bas kurang lebihna banci iberendu kata ajar si mehuli, e kata Dibata bandu. Em ca arah kami, kurang lebihna kami mindo maaf. Bujur.